Fenesi, blesi, odi, den lobi baala, den lobi sisa fu mi, fa un de, fa un tan. Baala Ernst e bari un wan blesi èn freide odi komoto a ini a wonderbare nen fu Masra Yesus. Lobiwan, mi e biibi tuutuu taki doro genade fu Masra iniwan fu un de heri heri bun. Amen. Na se fu mi ya seefi mi de heri bun. Lobiwan, wi doo wan dei tide, tide feeda. Amen. Un de na weekend nosu mofu, so enke fa Masra wani. Amen. Ala en begeleid wi fanafu munde, fanafu sonde kon miti tide feeda, doro en krakti, doro en yeye. Haleluya. Soso fu wi kan de wan nanga en. So tide, lobiwan, doro a genade fu Masra mi de dyaso tide fu paati wan pisi boskopu nanga yu, di komoto a ini a brifi ini di Masra fika gi wi na baka, fu wi leisi èn teke leli fu en, fu poti praktijk a ini wi libi. Amen. Gado bun, lobiwan. So tide efu yu go nanga mi a ini a buku fu 2 Samuel 24, dan wi o bigin vers 1 go doo pe te a e kaba. Amen. Fu leisi wan pisi wortu na ape, fu kon ferstan san anga san di wi no mag du fu un kan de moo koosube nanga Masra, anga fa un mu du te un meke wan fowtu, fa un kan kon de moo koosube nanga Masra. Amen. Gado bun, lobiwan. Yu sabi, a ini a libi di wi e libi, wi e waka wan pasi, èn a pasi di wi e waka, lobiwan, na wan pasi pe feti de, strei de, ala sani de a ini a pasi ya. Kai opo de a ini a pasi ya so. Amen. Èn a ini a pasi ya so, te yu kai, yu man opo baka fu waka a ini a pasi ya so. Bikasi saide, di yu e libi a ini wan skin, a skin di yu e libi na ini na a feyanti di e feti yu, fu yu no mu man doo yu bestemming. Bikasi a skin e fanowdu furu sani, ma a zili e angri fu a wani fu Masra. Èn lobiwan, efu yu á feti a skin, a skin o tan gi yu problem, a o tan feti yu. Bikasi a skin gwenti da sondu fasi fu da goontapu. Amen. A skin e wani altijd furu, ma a zili altijd e aksi fu a wani fu Masra fende peesi a ini en. Bikasi a zili e ferstan taki a kmoto fu Masra, ma a skin e ferstan taki a de fu a goontapu ya. Èn dan na wan feti di yu abi, mi lobiwan. Amen. Kon go leisi a ini a wortu fu ferstan over san a wortu ya so e taki. Amen. Glori gi Yesus. Amen. Masra ati ben kon bron baka tapu den Israeliti sma. Dati meki a taigi David taki: Go teri a legre fu Israel nanga Yuda. Ne David komanderi Joab, a edeman fu a legre di ben de drape nanga en, taki: Hari go na ala den lo fu Israel, fu Dan go miti Berseba. Teri ala den mansma di fiti fu feti ini a legre, bika mi wani sabi o bigi a legre de. Mi wani sabi o bigi a legre de. Amen. Joab piki kownu taki: Mi kownu, mi e winsi taki Masra yu Gado sa meki a legre kon 100 tron moro bigi leki san a de now, èn taki yu si dati nanga yu eigi ai. Ma Masra, mi kownu, fu san ede yu wani du a sani disi? Lobiwan, yu e si a pisi fu a wortu ya so e taigi wi wan sani. A ini a bigi, di un leisi a bigi fu a wortu ya so, dan a e taigi wi taki Masra ati ben bron baka tapu den Israeliti sma. Ma lobiwan, wan sani fende peesi a ini a toli ya, san un mu de voorzichtig nanga a pisi fu a toli ya so. Amen. Bikasi a taki, ne dati meki a taigi David go teri a legre fu Israel nanga Yuda. Amen. Un mu de voorzichtig nanga a pisi fu a toli ya. Amen. Bikasi di David kali Joab, a edeman fu a legre, di a kari a man dati, gi a man a opdracht fu a man go teri den sma. Dan yu e si taki wan sani fende peesi a ini a taki ya so, pe a man disi now aksi koning David taki: Ma fu saide meke yu wani du a sani disi? Bikasi lobiwan, Gado ben meke koning David ben teri kaba na fesi. Amen. A teli ben fende peesi kaba na fesi. Ma now, wan sani fende peesi a ini a toli ya. Wan sani fende peesi a ini a toli ya. Èn fu a sani di fende peesi a ini a toli ya, wi o leisi go moo faawe, dan wi o fusutan san fende peesi a ini a toli ya. Bika efu mi booko en gi yu nownow, san fende peesi a ini a toli ya, dan bijna mi ná o abi fu leisi go moo. Ma mi o leisi ala sani moi netjes, ma mi e bigin e wenki yu taki yu mu de voorzichtig nanga a pisi fu a toli ya. Bika na wan toli san efu yu á ferstan en bun, a kan tyari yu kon a ini wan pikin wrijving. Amen. Dus dan de voorzichtig anga a pisi fu a toli ya so. Amen. Bikasi a taki a ini a 1: Masra ati ben kon bron baka tapu den Israeliti sma. Dati meki a taigi David taki go teri a legre fu Israel nanga Juda. Wi e kon baka na a toli de. Amen. Wi e gwe moo faawe. Di a edeman aksi en taki, ma mi kownu, mi masra, mi kownu, fu saide yu wani du dati, yu wani du a sani disi? Wi e gwe moo faawe. Ma san kownu ben komanderi ben e wegi moro hebi dan san Joab nanga den edeman fu a legre ben e taki. So Joab nanga den edeman fu a legre hari gwe fu go teri den sma fu Israel. Den koti a Yordan liba abra, dan den bigin na zuidzee fu Aroer, na wan foto fu a lo fu Gad, di didon na a Arnon liba. Fu drape den hari go na Jazer. Baka dati den go na Gilead èn na a sei fu den Hetiti sma na Kades. Fu drape den go na Dan-Jaan, nanga a kontre fu Sidon. Fu Sidon den go na a tranga foto Tyrus, èn na ala den foto fu den Hetwiti sma nanga den Kananiti sma. Te fu kba den doro na Berseba, na a zuidzee fu Juda. Baka 9 mun nanga 20 dei, di den hari psa ini a heri kondre, den kon doro baka na Jerusalem. Dan Joab go na kownu go taigi en omeni sma den teri. Israel ben abi 800.000 man di ben man feti ini a legre. Juda ben abi 500.000. Ma baka di David teri a legre, a konsensi fon en, dati meki a taigi Masra taki: Mi sondu hebi nanga a sani di mi du. Tye Masra, mi e begi yu tangitangi fu yu gi yu knekti pardon fu a sondu disi. Na wan tumsi don sani mi du. Lobiwan, yu e si, baka di a teri teri. Bika a edeman bali en taki fu saide yu wani du a sani ya. Ma san di kownu taki, na kownu taki. Èn san yu enke wan pikinman o taki, a ná o fende peesi, bika saide, na kownu taki. Dus yu abi fu voer a opdracht fu kownu uit. Èn a opdracht voer uit, ma di a opdracht voer uit, a kon abi wan bakapisi. David kon abi spijt fu san di a du. Bikasi san? Kon leisi go moo faawe, dan yu o yee san pasa. Amen. Dan mi o kon na a toli now. Ma nownow mi e booko wantu pisi gi. Ma kon leisi go moo faawe, dan yu o ferstan san e feni presi. Kon gwe. Go anga mi. Di David opo a tra mamanten, Masra taigi a profeiti Gad, a man di a ben e sori sani gi David taki: Go na David, dan yu taigi en taki: Na disi Masra e taki: Mi e poti dri sani na yu fesi. Yu mus teki wan fu den. A wan di yu teki, na dati mi o meki psa nanga yu. Dan Gad go aksi David taki: San yu wani? Taki 7 yari langa angriten sa de ini a kondre fu yu? Taki 3 mun langa yu sa abi fu lon gi yu feyanti, noso taki 3 dei langa wan takru siki sa de ini a kondre fu yu? Prakseri bun, dan yu e taigi mi san mi mus piki a wan di seni mi. David piki Gad taki: Mi no sabi kwetikweti san mi mus du, ma a moro betre wi fadon ini Masra anu, bika a sari ati fu en bigi, ma no meki mi fadon ini a anu fu libisma. A srefi momenti dati ete, Masra meki wan takru siki broko ini Israel. A siki tan 3 dei, soleki fa Masra ben taki. 70.000 sma dede fu Dan te go miti Berseba. Ma di a engel ben e langa en anu go na Yerusalem fu tyari dede drape tu, Masra firi sari fu a ogri. Ne a taigi a engel di ben e tyari dede gi den sma taki: A sari, saka yu anu. A engel ben tnapu a momenti dati na a presi fu a Yebusitiman Arauna, pe a e masi a gran puru na a buba. Di David si a engel di ben e tyari dede gi den sma, a taigi Masra taki: Tye, na mi sondu, na mi du a kruktu du disi. Den pôti skapu disi no du noti. Mi e begi yu, strafu mi nanga mi famiri. A srefi dei dati Gad go na David, dan a taigi en taki: Go meki wan altari gi Masra na a presi pe a Yebusitiman Arauna e masi gran puru na a buba. So David go drape so leki fa Masra ben meki Gad komanderi en. Di Arauna si taki na kownu nanga den wrokoman fu en ben e kon, a waka go na dorosei, dan a boigi dipi gi kownu. Ne a aksi kownu taki: Masra mi kownu, san yu kon du dyaso na yu knekti? David piki en taki: Mi wani bai a presi disi fu yu, fu meki wan altari gi Masra, fu a takru siki tapu di e tyari dede gi a folku. Ne Arauna piki David taki: Masra mi kownu, teki ala san yu abi fanowdu fu tyari a ofrandi fu yu. Luku dyaso, yu kan teki den kaw fu mi fu bron leki ofrandi èn fu meki a faya, yu kan teki den udu wrokosani di den kaw e hari fu masi a gran, nanga a udu di den e weri na den neki. Mi kownu, ala den sani disi mi e gi yu fu soso. Arauna taigi kownu tu taki: Mi e howpu taki Masra yu Gado sa abi prisiri baka nanga yu. Ma kownu piki Arauna taki: Nono, mi wani pai ala yu san yu ben o aksi fu den. Bika mi no wani bron meti leki ofrandi gi Masra di mi kisi fu soso. Na so David kon bai a presi dati fu Arauna makandra nanga den kaw fu en fu 5000 sori fu moni. Dan David meki wan altari gi Masra drape, a bron meti leki ofrandi èn a tyari frede ofrandi tu. Di dati psa, Masra arki den begi fu sani go bun baka ini a kondre èn wan kba ben kon na a takru siki ini Israel. Haleluya, glori gi Yesus. Lobiwan, leti enke fa un leisi a wortu a ini a bigin, taki Masra ati ben bron na den Israeliti sma baka. Èn dati meki a taigi David fu teri den sma. Amen. Ma lobiwan, mi wani taigi yu wan sani. Taki a pisi pe David go fu go teri den sma, di a kisi a sani dati taki fu teri den sma, a no ben de a wani fu Masra. Haleluya. A no ben de a Masra di ben gi a opdracht dati. Lobiwan, son leisi na ini wi, fa wi e libi enke kresten, dan son leisi yu e kisi bepaalde wortu pe yu e denki taki den wortu dati e kmoto fu Masra. Ma mi wani wenki yu wan tori tide, lobiwan. Taki a feyanti owktu e du leki en na wan man fu leti. A feyanti e kon na yu nanga bepaalde triki san yu no e ferstan of begrijp taki a no Masra e gi yu bepaalde fu den opdracht dati. Bikasi lobiwan, efu Masra ben gi koning David a opdracht dati, lobiwan, dan Masra no bo poti wan takru siki kon ini a foto. A no bo meki takru siki de ini a kondre fanafu Gad go miti te anga Berseba. A no bo du a sani dati, lobiwan. Bikasi te Masra taigi fu yu du wan sani, yu mu sabi taki na wan sani san o buka succes. Haleluya. Ma lobiwan, yu e si taki di David du a sani disi, a tyari wan tra sani kon ini a situwasi gi den sma ini a kondre. Ma lobiwan, David, David disi ben de wan man fu Gado ati. Haleluya. A ben de wan man fu Gado ati. Èn dati di David kon si a tori, bikasi a engel san ben e tyari a siki kon, di ben e tyari a dede kon na den sma, di ben de dape na pe David si en dape na a presi fu a man disi Arauna, pe a ben snapu dape. Èn dan David ferstan direkt taki no, a engel disi na a engel san e tyari a dede kon. Èn a begi go na Masra. A begi gi a pipel. A taki den pôti skapu disi no sabi noti, ma strafu mi nanga mi famiri. Lobiwan, mi wani taigi yu wan sani. Amen. Mi wani taigi yu wan sani. A ini a pisi toli ya, dan yu e si taki a feyanti lei David af. Èn David fadon. Ma di David fadon, a opo baka. Bikasi a sabi suma Gado de. A sabi sama a Gadu fu en de. So lobiwan, son leisi wi unsrefi, doro un mistake, doro un fout, e tyari problema kon a ini a osu ini pe yu e libi. Doro yu denki san a feyanti towe kon gi yu, fosi yu go suku Masra fesi, yu tref maatregelen, a tyari problem kon a ini a gemeente pe yu e go. So doro yu denki, sondro fu yu prakseri na san di yu o du, a tyari problema kon na a wooko presi fu yu pe yu e go foro. Lobiwan, mi wani taigi yu taki te den sani disi e kon na ini yu pasi, lobiwan, yu mu man fu go suku Masra fesi. Lobiwan, mi wani taigi yu wan sani, taki a feyanti na wan tof man. A feyanti na wan tof man. A feyanti e fende yu na den moo fini kibii presi pe yu no ben denki taki a kan kisi yu dape. Na dape a feyanti e fende yu. Pe yu denki taki noiti a feyanti ben kan fal yu aan dape, na dape a e fal yu aan. Omdat de meeste fu wi kon ferstan kba den presi anga den presi, den sani anga den sani san a feyanti e tyari kon. Dan a feyanti no e waka so moo, bika saide, a feyanti ben de wan koni, na wan koni sani. A didibi na wan koni sani. Ne ede meke yu tamaa a no sabi, ma fu tide a sabi. Ne ede meke a kan tyari bepaalde sani kon a ini yu, efu yu no e ondrosuku a wortu, efu yu no e begi eenmaal 24 uur go na Masra. Bikasi na Gado wawan di de wi heilige skotu, a santa skotu di kan lomboto wi tegen den aanvallen fu a feyanti, lobiwan. Lobiwan, mi wani taigi yu tide taki yu di ben kon swaki, mi wani taigi yu taki bigin e begi nanga wan faya. Bikasi saide, lobiwan, a wortu san wi leisi ya so, lobiwan, na fu soli mi nanga yu fu te wan mistake meke, fa un mu tref maatregelen. Ya so dan yu e si taki David pai wan prijs, lobiwan. David pai en prijs, a pai wan prijs fu en fowtu di a meke fesi Masra. Lobiwan, te un taki yu mu offer wan sani, dan un no e taki namo namo taki na moni namo yu mu offer fosi yu kan fende wan overwinning. No, lobiwan. No. Te yu leisi a ini a wortu fu Masra, Masra srefi e taki, e taki: Suma man gi mi nyanyan fu mi nyan? Sama man sorgu Gadu fu nyanyan anga moni sani? No. No, no, lobiwan. Masra abi yu ati fanowdu. Yu binnenste Gado abi fanowdu fu de wan krin presi. Lobiwan, yu kan meke offerandi fu go ini vasten. Yu kan meke offerandi fu begi dri dei baka na baka. Yu kan meke offerandi fu naki waka fu kan kon moro krosbei nanga Masra. Na san di Masra towe a ini yu, na dati yu kan meke a offerandi gi Masra fu a herstelling fende presi, lobiwan. Lobiwan, vaker genoeg, te un meke fowtu, lobiwan, wi e fii taki pe un de na ape un de tumisi èn un no man saka wisrefi fu fende san un abi fanowdu fu mu fende a Masra. Èn na dati e tyari a probleem. Dati e tyari a probleem, lobiwan. Ma tide mi kon fu taki anga yu, mi brada, mi sisa. Mi kon fu taki anga yu tide fu taigi yu taki te yu meke fowtu, mistake, lobiwan, go fesi Masra. San di Masra o taigi yu fu yu du, na dati yu mu du. Lobiwan, a feyanti na a fosi wan di o bigin e kon taki anga yu. Èn efu yu no abi pasensi fu wakti a ten fu Masra fu a taki nanga yu, lobiwan, yu o du sani san yu no mu du. A pasi ya, a pasi fu Gadu fu waka, na wan pasi fu taki yu mu abi respeki, sakafasi nanga lobi. Hei membe no e waka a pasi ya. No. Hei membe no e waka a pasi ya. Noiti. Ne ede meke anga yu eigi kaakiti yu á man waka a pasi fu Gadu. Na anga a kaakiti fu Gadu namo yu sa waka a pasi fu Gadu. Èn a kaakiti fu Gadu e kon te yu abi sakafasi, dan Gadu o tyari yu go moo faawe. Lobiwan, un leisi wan tekst tide, un leisi wan wortu tide fu baala David, wan man fu a Gadu ati. Pe a meki wan mistake, pe a feyanti koli David fu teli den pipel. Èn David go a ini èn a teli den pipel. Lobiwan, son leisi te yu e go fu go meki bepaalde mistake, lobiwan, Gadu e seni wan sama kon fu kon taki anga yu taki a sani san yu e denki fu du ape, yu á mu du en. Ma lobiwan, mi o taigi yu wan sani. A feti fu wan libisama de a ini en prakseri. Èn a momenti san a de a ini en prakseri, a kan wini ete, yu kan taki wini ete. Ma a momenti san a saka go a inisei ini en ati, a abi wan problem, lobiwan. Wan problem de na ape, lobiwan. Yu e si taki Joab go taki nanga kownu David taki saide yu wani du a sani disi. Ma David e taigi a man taki na mi na kownu toch, na san mi taki a dati yu mus du. Ei! Ma lobiwan, dan a resultaat kon binnen, dan yu e si taki David kon abi spijt, want dan san, a yeye fu Masra opo David ai taki a sani san yu du ya, yu á ben mus du en. Lobiwan, a pipel fu Gadu abi te maken nanga a feyanti di den e kali onwetendheid. A feyanti di den e kali yu no mu sabi, mi no sabi. A feyanti dati e feti wi enke pikin fu Gadu. Bikasi efu yu sabi, lobiwan, yu á o go a ini den fowtu ape. Ma fu di yu no sabi, lobiwan, dan a e naki yu towe. A feyanti de un mu feti en a ini den ten ya so. Fa a baala de komoto anga a nen fu a feyanti di den e kali onwetendheid. A de èn a e bestaan, ne ede meke bun furu sani yu á e fusutan. Bika sabi taki efu un kon fusutan a sani fa Gadu wani fu un mu libi, ne un fusutan a systeem, den principe, den kaakiti di wi abi, a autoriteit di wi abi, a sabi taki yu á o go abi probleem. Na fu dati ede onwetendheid e feti yu dei anga neti, fu yu no mu ferstan èn sabi san a wortu fu Masra e taki kon miti yu. Ne ede meke te a tuu e preiki, omen sama e dyusu a tuu, bika saide, efu yu ferstan a tuu, yu o lusu. Ma a feyanti di den e kali onwetendheid e feti yu taki yu no mu ferstan a tuu, dan a e meke yu fight a wan di e taki a tuu. Dan a wan di e opo kon a ini hypocrisie, a wan di o kon meke yu fadon gwe, a wan di o kon taigi yu taki fa yu e go kuku tu dei yu e du en bun, na dati yu o teke èn yu o prijs dati. Bika dati e sori yu taki yu e go bun. Ma pe a tuu de, yu e koti komoto fika en. Bika saide, a feyanti di den e kali onwetendheid, a baasa yu, meke yu nái si pe yu e go anga san di yu e du. Amen, den lobiwan. Amen. Disi ben de a wortu fu a dei fu tide, lobiwan. Taki a pasi na kai opo, ma sorgu nomo taki yu hori doro na Masra. Èn ala kai san yu e kai, a ini ala mistake san yu e meke, na ape yu mu leli. Na drape yu mus leri ondrofeni fu kan go moro fara nanga Masra. Na dape yu mu kon ferstan san wani taki fadon. Amen. A ston di yu ben skopu yu futu esde, yu á mu suku fu skopu yu futu neen tide moo. Dati wani taki da yu e komoto a ini a systeem. Yu e tan namo a ini a seefi fasi. David meke wan mistake ya. Di a ferstan a toli, a suku Masra fesi. Masra taigi en taki mi o saka dri sani na yu fesi, da yu e teke wan. A kisi gi wan, ma a sani ben kon moo ana pe David seefi si taki no. A ini 73 dusu sama mu dede. Sama di á sabi no wan sani o. Wan probleem fu David enke edeman. Tyari dede kii den sama. So yu di e go a fesi, a ná toobi a ini gemeente, a ná toobi a ini wooko, a ná toobi a ini wan osu ini, a ná toobi pe. Te yu meke a fowtu, go fesi Masra èn aksi Masra, meke Masra soli yu sowtu offering yu mu tyari. Lobiwan, ya so yu e si taki Arauna ben wani gi David ala sani fu soso, fu a meke a offerandi. David taki no, mi no wani teke sani fu soso fu go meke offerandi gi Masra, fu Masra stop a problema ini a kondee pe wi de. Mi wani pai. Lobiwan, te yu meke yu mistake, sama ná o de fu kon tyari a offer de gi yu. No. A offer di a sama de o tyari na gi ensrefi. Bikasi na en Gado o blesi. Na en Gado o luku. Te yu meki a fowtu, lobiwan, a sama di taki a o kon tyari, a o kon pai a paiman de gi yu, ne en Gadu o luku. Gadu ná o luku yu di meke a fowtu. Bika saide meke Gadu ná o luku yu? Bika na yuseefi mu go fu go pai yu prijs. A man di kon na ape, ofu a sisa di kon na ape taki a o kon pai en gi yu, yu mu sabi taki na en Gadu o luku fu en. Fu san di Gadu be mu gi en, fu Gadu gi en. Ma san di Gadu be mu gi yu, a o koti komoto, a no man gi yu en. Bika yu no wani saka yuseefi fu go pai a prijs. Yu wani sama mu du en gi yu fu yu fende en freifrei. Lobiwan, neks a makkelijk a ini a goontapu di u de ya. Neks a makkelijk. Fu doo na ini a kownu kondee fu Gadu, wi abi fu feti. Èn efu yu á wani feti, yu á o doo. Noiti yu á o doo. Efu yu á wani feti, noiti yu á o doo. Yu mu de na a peesi fu wani feti, dan yu o doo. Iniwan sani, ná wan sama di de a ini a pasi fu Gadu ya no taki a no kai wan dei. Ala den hei hei bigi bigi man, ala den geestelijke leiders, gaanse, a ná gaan, ala den fadon wan dei opo baka, ma den tan fertrow na Masra. Lobiwan, suku Gadu fesi fu yu sabi yu Gadu, èn fu sabi sama a de gi yu a ini a libi fu yu. Fu yu sabi san a e betekent a ini a libi fu yu. Amen. Disi be de a wortu fu a dei fu tide. Meke Gadu blesi yu. Meke a yeepi yu. Meke a yeye fu Gadu yeepi yu. Fu yu ai opo èn kon krin èn kon ferstan den sani fu Masra a ini a libi fu yu. Fa fu tyai yuseefi. Bikasi te yu kai, yu man opo baka. Yu man kon baka na fesi Masra. Èn no kon enke a toli fu a Fariseiman anga tollenaar. Ná kon so, ma kon enke a tollenaar. Bikasi a man de be ferstan en sondu. Èn a man dati be kisi a seigi. Kon enke a man de. Amen. Meke Gadu blesi un ala. Èn meke a genade anu fu Masra de abra iniwan fu un. Meke a favour fu Masra manifesteer a ini a libi fu yu, mi baala, mi sisa, mi mama, mi papa, a ini a nen fu Yesus. De blesi, de gezegend, a ini Yesus nen. Blesi.